Ajawui khamataiya pao. 9-a-side soccer open tournament Nguhonli aya haophok haira. Scientific piggery rearing kala horticulture farming maramli awareness cum training program aya Phalangli rungmi haira. Congress MLA sākasā D Korungthang Naga People's Front li vāzang haira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Unghon Katamnao Longna makhok khami khare 9-a-side soccer open tournament Unghonli aya haophok haira. Ngahān ranyei chi tarik 14 eina tangda sāvāki kachina kala Head Up, Talk Less, Hone Your Skills kaji hina ranyei chiwui tuikui ngasāya. Ngahān chili club 12 vāzangda lei. Tournament chiwui haokaphok ranyei chili 43 Phungyar SC wui NPP candidate, NPP spokesperson la sāda khalei Ashang Kasarna maso sāda vāzanga. Ashang Kasarna khamatuili khanuithotbingna phākhamei yaruipan semkā khavai ot sālu kaji hi kasatsanga. Kharewui sorkarna zatrā kahai zingkum maga thumrāli kaphungnaobingwui vang khikha masāmimana da Ashang Kasarna makhamayā phongshoka. Kaphungvak sports infrastructures, education infrastructures hikathāli reikasang makhuirārang kaji hi kakhayak otna kaji hāngda, yaruina hikathā maram hi theida rākhara election li kaphā kathānabingli kapangkālu da Ashang Kasarna hāngsanga. Naga shanao ngachaili National Volleyball ngareo khareva KH Joyri eina Aztec Sports Manipur wui President Dr. Parmananda Thangjam anina ranyei chili khayāwo sāda vāzanga. Tournament haokaphok ranyei chili Unghonwui headman Sweden Rahingna eina Unghon khawui chairman Turner Rahingla vāzanga. Scientific piggery rearing kala horticulture farming maramli awareness cum training program aya Phalang, Kamjong District li rungmi haira. Ranyei chi BJP Manipur Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna sponsor sāmida Mabithel New Gen Farmers Club na ngarān ngayei sāmiya. Ithumna phaningungpai kaja Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna ajakumwui eina COVID vaccination drive cum horticulture awareness program hi khaung 11li rungmida campaign zatrā kahaina. Ithumwui kharing kharak lansin mathāmei khavai shakei kaikakhui la horticulture vak mai ngareida athei airai lingkasang eina pheizā khavai maram Ningrengamwui campaign chili hāngchithei thei chiya. Ayawui awareness cum training program chili hokkakai maramli ngasanmida, kazāt khangahā kala hokkakaiwui eina shakei sākhui kapai maramli hāngchitheiya. Chiwui spokesperson North Eastern Hill Region Central Agriculture University wui official na sāmiya. Manipur wui kaphung district bingli horticulture plantation khuikakā kala production maramlila North Eastern Hill Region Krishi Vigyan Kendra, ICAR wui mina hāngchitheiya. Chili vākazang farmers bingna phap makatā kala theikhangai khalei resource persons li ngasan kakhui atamla samphanga. Congress MLA sākasā D Korungthang Naga People's Front li vāzang haira. Senapati li aya awui vang reception ceremony khuikāmida NPF Central wui General Secretary Ajumbeno Kikon kala NPF State wui President Awangbow Newmai anila vāzanga. D Korungthangna ranyei chili khamatuili mi kala group kaikhana NPF hi communal party na da hoda khalei chi mangayimana kaji hāngda NPF hiva chingri eina okthui khangarumli shitsanga kala Tengnoupal constituency li issues leida khaleibing solve sāmilākra kaji ningrin leiya da NPF li vāzang kahaiya Korungthangna hānga. NPF hiva chingri kahai ningkachānga party na kaji hi Awangbow Newmai nala hāngda party china tuingashit makaimana dala hānga. State li chingri kahai la stability kathei samphangda khalei hi NPF wui vang einana kajila hāngda NPF machu ngachei ung ngacheiva kasā party maningmana da Newmai na hānga. NPF na michang mikhai makasāwui vang yaruiwui shitkasangla samphang mamanda lei kajila NPF State Unit President china hāngsanga. Outer MP Dr. Lorho S Pfoze eina former Minister Francis Ngachokpa, PHED Minister L Dikho, Hill Areas Committee wui Chairman MLA K Leishiyo, Keishing athumla kazip chili vāzanga. Rākharai election wui vang contesting candidate bingwui thangthang expenditure, registers maram, eat items rate fix kasā hikathā maramli ngasan khavai aja Ukhrul DC wui conference hall li kazipkida leidalei. Ukhrul eina Kamjong districts li khalei recognized national kala state political parties wui minganingbing election li contest sāki kajibing saikora zangki kaji kazipna. Manipur li Armed Forces Special Power Act kahai maramli state eina centre na assess sāda leida CM Biren na hānga. Pao chi aya Heingang AC li thongkhani tharkat kakhami rani li CM na paomibingli kahāngna. Ithumna phaningungpai kaja Nagaland la Meghalaya lila Army Act chi khuishok khavai panglāk eina poda khaleina. Nagaland Assembly nala Army Act chi khuishok phalungra kaji hi tuitak tākahaina. Kha AFSPA khuishok khavai marlāk eina demand kasā lungli Nagaland liva disturbed area eina leivāra kaji atam kasai sanglui kahaina. Heingangwui thong chi Manipur State Rural Road Development Agency na PMGSY scheme wui azingli semkhamina. Election Model Code of Conduct kahai atamlila infrastructure projects wui otbingva sāngasakra da CM na rani chili hānga. Manipur High Court na chizimihai kasā Manipur University li admission kakhuili SC, ST kala OBC wui vang 2%, 31% kala 17% reservation da zatnara kaji Supreme Court nala mashunga chihaira. Kshetrimayum Mahesh Kumar Singh kaho akha zangda SC li appeal thākazangli Manipur High Court wui chizi khami chi mamashungmana da kakasir kasāna. Reservation Act amend sākahai thili Manipur University li reservation zatnaki kaji hi SC candidates wui vang 2%, ST candidates wui vang 31% kala OBC candidates wui vang 17% haimirana da SC china hānga. Election nganai mamanda khangarān sāmamanda lei kala COVID angaret hina ningkakashak sāda Election Commission na Union Health Secretary kala health experts bingli khangasan aya khuikāhaira. Athumna ngasanlaga election sākida khalei state phangāwui khanmet miki kajibing COVID ari kakap darkar sāya kaji hi hānga. Kazip khangatei akhalila poll panel na Uttar Pradesh, Uttarakhand, Goa, Punjab kala Manipur wui law and order situation Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla li ngasanrumhaira. Election eina COVID wui maram khangasan chili Health Secretary Rajesh Bhushan na zang kala AIIMS Director Randeep Guleria eina ICMR wui Balram Bhargava la vāzanga. Chili COVID status yangngarok la safety measures campaign eina khanmet khami tharan safety measures hairan maramli medical experts bingwui kahāngla khuisanghaira. Khanmet miran saikora COVID ari chi kapser ngasak haisā khavai yangkasang darkar sāhaira da athumna Health Secretary li panglāk eina hānghaira chi. Khanmet miran saikorana mirar khavai Election Commission of India na postal ballot haimikida leida lei. Post eina ballot khami hi zingkum 18 kākahai khararnaobing, persons with disabilities kala COVID kakazā maningakha kazā khamarao ningmongda khaleibingwui vangna da hānga. Achahon kachāng Churachandpur li Assam Rifles convoy akhali ambush attack kasāli kazang mi tharāwui pao khamili sāman mira chihaira. Ithumna phaningungpai kaja ambush attack kasā chili Colonel Viplav Tripathi awui pareiva naomayara zangda Assam Rifles personnel kaikhala thisang kahaina. Attack kasā chili People's Liberation Army eina Manipur Naga People's Front wui mi tharā zanga da ningkhamong amingla NIA na phongkahaina. Athumwui pao mikhavai National Investigation Agency na sāman lupā lakh mati eina chishatwui alungli mira da chishat haira. Otshot chi ngaphei tarik 13 thang shoklaga tarik 27 thang NIA na case register sākahaina. NIA na theikakhui athishurda otshot chili PLA eina MNPPF zanga kajibingwui aming chiya Pukhrambam Mani Meitei, Anganba Mongang, Sanatomba Khaba, Khoirakpa Nongyai, Joseph, Rocky, Balin kala Kanta athumbing hina. Athum chi aming ngatateida einala zatta da hānga. Hāngkahai mibing chiwui maram kankhana pao khaleiya china NIA li hāngra da ningkhamongbing chili tukkakhui samphang akha sāman chi mira kala pao khamewui aming maphongmimara da NIA na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. 9-a-side soccer open tournament Unghonli aya haophok haira. Scientific piggery rearing kala horticulture farming maramli awareness cum training program aya Phalangli rungmi haira. Congress MLA sākasā D Korungthang Naga People's Front li vāzang haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhami zimiksho sāseranu.